Ég heiti Erlendur Svavarsson og ég lærður í rússnesku og hagfræði og það var svo grunnur sem ég fór með inn í MBA-námið í HR. Í dag starfa ég sem forstjóri Capo Verde Airlines og búin að vera í flugbransanum í rúmlega 20 ár. Það mikilvægasta sem ég tók með mér út úr MBA-náminu var mikilvægi teymisvinnu og mikilvægi þess hvernig hópar eru settir saman. Það ekki hægt að vera bara með sóknumenn í boltanum og það ekki hægt að vera bara með sölumenn í fyrirtæki og það alveg eins með alla hópa sem þú setur saman að þú verður að vera með fólk sem með mismunandi reynslu, hefur mismunandi sjónarhótt og kemur með mismunandi hæfni inn í hópin. MBA-námið í HR nýttist mér frábærlega í starfi meðan á því stóð vegna þess að það var svo auðvelt að samþætta það sem ég var að gera í skólanum við það sem ég var að gera í vinnunni. Mörg verkefni voru unnin beint fyrir vinnustaðinn, þar með talið lokaverkefni og þessi samlegð var ótrúlega mögnuð. Eitt af því besta við MBA-námið í HR hvað kennararnir eru fjölbreyttur hópur. Það fjölþjóðlegur hópur sem kemur inn með mjög breiða reynslu og maður fær innsýn í íslenskan veruleika en ekki síður í alþjóðlega starfsemi. Og þess vegna skiptir líka máli að námið fer fram á ensku og nýtist þess vegna frábærlega fyrir þá sem vilja starfa á alþjóðavettvangi eða jafnvel hyggja á frekara nám erlendis. Samnemendur mínir í MBA-hópnum voru frábær þverskurður af íslensku samfélagi og það tryggir að ýmiss konar sjónarmið, ýmiss konar reynsla kemst að í kennslustundunum. MBA-námið ekki sérfræðinám. MBA-námið leiðtoganám. Þannig að þeir sem sækja í MBA-námið fólk sem vill færast frá því að vera sérfræðingar, frá því að vera jafnvel stjórnendur yfir það að verða leiðtogar.